Karita kung daw yung mga JCQ ket makasarsarita tayo met may sa kariti mapagtalkan nga leader iti Badok Ilocos Norte. Isuna ket nabayag meten nga aga serserbi iti barangay da. Kang runaan na iti barangay 4B aring Badok mga JCQ. Iti makasarsarita ni Sir Edmond Ed Mayubay. Naimbag nga oras mo, sir? Naimbag nga malam mo, sir. Siyak ni Edmond Idika Mayubay. Agdama nga kapitan iti barangay 4B aring Badok Ilocos Norte. Okay po. Sir, kas nabayagan sir iti lubong ti politika. Gapuanan nat agdama kang kapitan iti barangay yo. Yes. Anya iti nakaguyuguyam sir. No apay nga kinalikagumam iti agserbi iti nalawlawa nga aglawlaw tayo, sir. Kas may isang public servant, sir. Okay, sir. Inyo nak iti barangay ko. Kalikagong ko ti agserbi iti ili Badok ta nakitak iti uneg iti barangay ko, yes, sir, ket adu dagiti senior citizen wenno dagiti addaan iti sakit ket okay, kayat kuman lang umasideg kuma apo iti pinagserbisyo iti health. Okay, sir. Ket detoy ket adu dagiti senior citizen wenno digiti masaksakit. Okay po. Nga di damadanon iti balay pagagasan. Iso nga kayat ko kuma nga no siyak to ti maysa nga mapagasatan ket idanon kunto iti konseho nga addaan to iti medical mission iti asawak. Okay, sir. Maysa nga doktor. Okay. So tikay tang sawon sir ket kaslang ad-adda nga kaslang tulungan tayo ito dagiti agkasapulan iti parang kita iti salunat. When sir. Deta ti number one nga kalikagong kunto. Okay, no ada mapagkasatan akas may isang agserbi iti ili tayo abat. So kaslang iyasideg tayo iti kada barangay nga mangkita mang-check up karigitay senior citizen. Husto ka, sir. Kasla addaan to iti medical mission ta iti ni wife ko may isang doktor. Okay, iso nga ikalikagong kunto apo iti konseho nga umasideg to kadigiti barangay tindan to pinag-check up. Okay. Aside iti biyang iti salon at sir, anya pa digiti kalikagom tayo to nga kitaan mat tapno di kasagat mas ad-adda pay nga makatulong tayo. Ti may sapay sir nga ikalikagong ko. Siyak may sakmet nga farmer. Okay po. Ket makitak apo nga badiunay kontento ako dagitoy farmers kadagitoy may ited iso nga no danto gasat ti grupo. Okay, sir. Ket ited to ti sapasap nga pinagserbi may ited to deta nga serbisyo kadagiti farmers. Okay. Iti biyang ti kuna tayo sir nga salunat ken of course iti agrikultura, iti biyang ti edukasyon sir. Anda digiti kas lang mariprepare tayo mat. Ka ti edukasyon sir ket addaan to iti scholar. Okay, sir. Itultuloy digiti programa iti scholar kadagiti ubing. Okay, sir. Sir, kumusta iting kay pa nagsursur-sur? Ta pagamo tayo ket dandani malpasen sir iti panagkakampanya. So, kumusta mat sir iti panang sapuyo iti tattaw kada kayo? Kasno matmapang kami sir ta nalpas mi amin nga barangay sir ket nasayat met ti pinang welcome da kada kami iti barangay da sir. Anya pa digiti kalikago mo ipadalon sir kadigiti kalugaran iti Badok Ilocos Norte iti karaytoy panaki balubal mo iti nangat-ngatong a position sir. Kayat kuman dumawat iti suportayo apo nga taga Badok ta halang iti uneg iti barangay ko tinak pagserbian iti buo nga ili tayo Badok.
panagyaman mo sir, digiti mga arakop kada kayo, kang ronaan na iti Team RC. Kas papami, kadagiti barbarangay sir, kas taunay iti ayat da apo. Nga mapang kami, iti balbalayda. Sir, lastly, apay nga Team RC, iti rumbay nga ibutos, dagiti kakailyan nyo sir? May bagak nga Team RC. Ti maibutos iti kakailyan tayo apo ta naayat. Ti grupo mi iti income to panagserbi no da kami ti mapagasatan. Okay po.